fáilte go dtí Cruthaigh an pudcréile a thugan léargas scéalta na ceannródathe atá tógáil tionscanal agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise dahí de butléir, chlár bhanistóir Ghaeilge trí sé cuaig, chlár nuálaíocht tanga úrás áitiúil blá clia. Ag Ghaeilge trí sé cuaig credamúid gur achfan luachfarí an Ghaeilge, achfan a hebhraíonn saolta, pobail agus ar dawcaí. Támad ar eistar splódrach le cúrla cathrach blá clia, cúrla chunta dún léar an dún, cúrla chunta fineáil agus cúrla chunta á clia heas. I cúr cruthaíocht agus nuálaíocht i grí lár an tawcaí gá hangach a támad a cruthú le céile. Bíoh sé trí chúrsaí gnó, chúrsaí pobail nó serviceí poiblí. Vector doing a rís agus rís eile go darlaíonn dríocht nuair an nastar an Ghaeilge leis an cruthaíocht. Támad ag tús ré na cruthaóirí. Daoine atá tógáil tawcaí leis an Ghaeilge mar críomhmhaointe de. Fálamómas óna céile agus cruthámas le céile í. Más míon le cabal nua oscailta scéal na Ghaeilge imlá clia bí a dangháil ling, támad an seo chun tacu leat. Inniu tá Chearúil Linne, craoltóir, cruthóidh agus scríbhneoir a bhfuil a croí agus a cuid oibre fréamhaithe i ceol agus a cultúr na hÉireann. Scríbann si go rialta ar cuasaí cultúrtha agus ceol agus is láithreoir cláracha ceol í ar Raidió na Gaeltachta. Le tríomh bliain anuas tá Raidió Rí-Rá faoin na Stiúrtha áta dhéiríonn si ar tógáil pobail as ar ardán bríomhar a chur fáil de ceol comhaimseir Ghaeilge a bhaileann an óige. Inniu roinnig sí léargas ar Glór ar Linne, scéim uair nua a chur an mentóra cruthaíocht, céirlanna practicúla agus ardán léirithe ar fáil de ceoltóirí le Ghaeilge a tacu le glún nua de ealaíontóirí. So fáilte seach Emma? Gurmad as an réomhrá álinn sin. Gurmad go tain. So tos nómad as támad an seo inniu chun labhairt faoi Glór ar Linne. So mínig dom beagáín cad é Glór ar Linne? Yeah, so is scéim chumasathe atá ann do cheoltóirí nua agus óga in aon seanra trí Ghaeilge. So ainetá ag gur a chruthú trí Ghaeilge agus ceolchar ordáin nu a hafid nu a roinnt leis an saolmór tumadán le taú le bailachháin nu bailach eile. Churma tú leis bliain ó hin, mí an bhórta fi cuaig agus darcaigh muid sé bhana an tám sin le ceardlanna chur fáildóibh le deisina chumarsáide atrathe chruthú le cinál có-obair is sppraga atrathe agus an sin d'oibrigh muid leis an gcomhairle agus le coppla dram eile le níad a thuirt chomhfada le féalta áitiúla agus náisiúnta chomhfada le leis picnic fiú le go meach taithí ordánacha chomá. Agus ceapan go raibh sin beidir an rud is mú a dánló agus a chur leis an gomas a bhí acha mar thug sé spruchtdóibh agus thug sé spás leis an talan sin a léirú agus bhí dulcan cín olmhór idir aber na bannaí a tháinig chuin agus na daine chonig muid an sin ag electric picnic agus ag an grand social ag dar na bliana. Ok, anna bha. So agus den duine beidir atá géistecht beidir mínig cad atá difriú le Glór Linne beidir agus roinnt na comórtais cat na maní a bhíon ar siúil agus rudí den cinál sin. So cad atá difriú? Well, is stocha cat na maní agus is brala mí sin camera agus is brala an pobail a ascríonn as na scenes sin go minic. So bhí mar a géiréis sin a chorthú do cheoltóirí le Ghaeilge go sonrach le go digach siad na féidireachtaí atá ann dóibh le gur féidir le cinál a scene féin a chruthú. Agus chonig mar é sin go mór agus mé anna bhródú las na cadromh ascar as an scéim níos miúna aonar deile. Ach an nuas ar sin tá barna olmhór éúna ceapam go háirithe go daine atá ag obair go neamhsplach san arnáil ceol agus is minic gur go neamhsplach atá ag feimú na ceoltóirí Ghaeilge atá againn. So bhí mu ggéirbéidir na scillan ó thuirt dóibh nach meach có solar céine nó nach meach có inreachtainna céine scillanna ar nós conas olbhú le dulchan ordáin conas persona chruthú conas is rud amháin ó an na scríomh theomar lepan, ba conas é sin na olbhú agus do íomhá agus do féin íomhá agus féin bhuiín agus scacuir a urbairt go pointe gur féidir sin a chur ar ordáin níos mú. Agus ar bhealach beag an ní sciopí freisin, daile mótha é sin ag 7-8 cat na maní nó ihe maiid oscailte ach détá elam le trína ceir cheardlinn in éon lá amháin. Agus an sin a cleachta is stocha chur a fáildó freisin agus na deisina leanúnacha sin na scillan le fuair siad a chur a bhaim. Anna himimiil ar fád agus as rachma tríd ó seo go gceann tamil beganí den eistir agus conas gur bhain sibh sin amach ach is dócha le aon cinál chlár nua tosníonn siad ar fád le rud amháin sin smaoinemh. So carhas a tháinig an smaoinemh an raibh cinlín aha moment nó an rud a bhí ar cúil de intin le fada nó
Is dócha agus me gobar sa radio le coppla bliana nuas, le chonig mé go rah ceol Gaeilge tachtchuin ach nach raibh sé gúnaí ar chóchaidán leis an stuff béle bhí tachtchuin. Agus bhí níos mú a tacht ó thosaigh nícap agus a lehéad a crothú mar gur siad san cinál léirú gur féidir or don níos mú a bhaint amach agus gur fiú. Chonig me freisin gur go leir ceoltóir ag tosú amach an Gaeilge nó gnéonth ó an amháin nó EP amháin as Gaeilge agus an sin go mugach siad a dro an bhéirle. Agus tá sé spéisiúil inis mu ag fecha go chuig an ceoltóir céine sin ag fille ar an Gaeilge do bhór go bhfuil na deisna ann ríis nó den chéadú beidir. Agus just bhreath méid go raibh barna léirithe níos mú na aon deile. Mar go thuirthe le linn pandéime agus ceapan actually gnéarna an fandéim ar bhealach an a bhachas go ceol na hÉireann agus tá sé sin le feicáil le déine tá casa go tradiisiúnta agus ar an cinál sin sin de bur olmhór fhí folk na hÉireann I láthair na huaire. Agus an rud a bhí an a go raibh go leor ceoltóirí na cruthóirí agus go tobann bhí íciocht réalta tachtasteach agus idir COVID payments de cabbéir deile agus go raibh siad á chathmh ar chrealamh agus ag forbar skillan na Somália leis sin na úsáid agus an sin anna bud amach an fandéim agus is cuineach an gáil agus de Mary Wallopers a cháil in Vicar Street agus bhí siad iontach ar tafid ach an chéad gig sin ní raibh sé chomá sin tuis nach raibh siad bheith ar ordan. Agus tá coppla barna mar sin ann chuir tá duine ag scríobh ceol trí Ghaeilge ach nachfuil na skillan na léirithe acha leis sin chur os chóir an tíal nó dá gurach siad ar Spotify nó ar Bandcamp nó go bé áté meach an chaidán meas ar íseol, so bhí me gur an cinál spás sin a líana agus iad a chumasú le go meach an rud atá feicáistú acha ag léirú cé go cumasachas tá siad. Agus an sin go meach an deiseach é sin a chur os chóir slúta agus freisin ó gábhíle sa 16 nó gábhíle sa 8 go bhí an tá crína féile ag feimú trí chunar na Gaeilge agus 16 na Gaeilge agus is mé héin agus Stephen Rourke agus níomh ní chróní na thugmhí sin ar dús agus an rud a bhí an ná scéim le baní agus ordáin Ghaeilge a chur fáil ag na féalta ceol éagsúla, so cean is rathúla is dócha ná an chulchuil ag Electric Picnic. Agus is spéisiúil gur tháinig siad cuain mar is Festival Republic a tháinig cuain ag lurg baní le Gaeilge. Ceapan gur siad agsúla rud ag an beagán níos tradiisiúnta ná rud a láthraigh muid agus is cinnta nach chuir siad agsúla ní ceapnar chu muid ar an ordáin sin iad. Ach ó hin tá an fás agus an spéis sin hééis bheith chósonsach le tá gach féile ag ggéirí baní mar sin a bhoáil ag ggéar ordan mar sin a dhéanamh agus scataí agus beidir gur fear se níl siad fiú ag tacht go cruúna féile tá siad á dhéanamh iad hain. Rud atá luchfar darlam mar chilíonn sé go bhfuil inistíocht farsanta ag den ag an beidir an tíobh sin nó go bhecinn siad an luch ar an rud. Ach a ríis gomach dóhan baní an leis sin a líana agus le meach sé ar ord chaidán. Agus más an ghfuil sin dréir chéile á bhaint amach. Anna bha. Agus aber so sin ar bás dascar an smaoinemh ach cad a bhog chu a dro gníomh, cos le éon smaoinemh, tá lán smaointí ag daine, tá titarna fud fad na hÉireann tá siad lán le daine. I'll tell you what you need to be doing there now. But cad a bhog chu I dro an gníomh sin. Stoch an muoinú a bhí ar fáil, bhí sé sin anna cheoirach agus is trí Ghaeilge trí sé cuaig agus tríd Creative Ireland formad muoinú gan chéad bhliain. Agus is dócha gur rud é a bhí beidir ar insan agan tríd Raidió Rí-Rá go háirithe de bhór go mé mar casa is cuaig fan géad a bhí an ag an am go ceol Gaeilge bhí wena chur an seinlastí tá sé boga dro an def an géad ar chud is mú go leihananta inis. Tuis gur féidirlinn agus is ionintach é sin. Ach bhí weim gomach an caidán sin ag tacht agus nach raibh mud ag bra ar ceol fithe dóag agus na delarentos ag denna athlegan na chug go órán a scoilge gur stuff nua agus spéisiúil agus éagsúil agus ag tacht leis an gaiidán agus le seanraí an stáisiún agus bhfuil daine ag lur agus daine óga agus daine le spéis sa cultúr. Ach ní rá is tócha canéil nó bailach agan é sin dhéanamh nó na háisina is tócha, so leis an muoinú bhí muidir an cearanní chuine osú, tá si hééis bheith arás agus déine si cuairdaú ar an scéim. Mar an Raidió Rí-Rá nílach trúr a gin agus tá ról hena féin a gachtaine an sin. Agus go bunúsach bhí muidir an na sciilna bhí eice mar gur siise in banna ar bhana mangús a úsáid a go fórt leis na smaointí agus tuairmí a bhí agan hain madidir le céir bhí ag tastal nu an asnamh leis na ceirlinn a flaáil agus le cinál riorchan a dhéanamh a bhhain le daine chur ordáin freisin.
Anna bha. As luigh tú an sin, muoinú agus talán gur féidir denmh gan muoinú sa saoil agus den tá stuff eile agus cabhraíonn muoinú go mór. So de daoine beidir an muhin sin tá géisteach agus tá ráid tá sin simú. Conas inis tá se bh fáil muoinú an cóla ealaíonna mar hampla I dro an tugra seo. So conas go túrach tú faoin eistar sin, ag lorach muoinú as cábhfuil na deis na muoinú so tógant cos tá an cudarsnach da go minic idir an rud atá tú I géirí denmh agus an rud atá in buoinethe. So conas go arbar tú an smuoinemh ó kind of conceap I dro rád gur féidir leis an cóla ealaíonna a bhhaoinú agus conas gur bhain sibh an muoinú sin amach. Well, is stocha, is próses gus irtas an ada bhí gas leis an muoinú an cóla ealaíonna ach tá an spéiseachas sa tugra agus massam go méisiú taú leis ar bhealach ní sonsaí beidir amachchan seo bhí ihe agan Airnan an chéad ceann go fra Gaeilge a bheith cinál mar showcase is stocha gona ceoltóir atá tríd an scéim im léana agus bhí an rathair sin agus ceap go sé ag léirú na deisina tá ann agus sin rud is tábhachtaí an luach a bhain leis an rud a léirú go muoinethirí. Ach tá sé tábhachtach freisin agus ceapan go diggin locht muoinethe an ealaíon trí chéile an tábhacht a bhain le ealaíontóir íoc go chorram agus go meach sé sin clúdathe agus sin an príomh chostas a bhína agan nu ar na gcónaí ná go meach íocht chuí dul go gach gig le níl aine ag casa siar neisce mar níor chóir go meach. Ach is tócha seachas airgid cean gona rudí is luchfra a bhéitá lurag nu a chur fáil go cheoltóirí ná spás agus agus ní hamháin is rud amháin é duine chur staach sa stúdio mar rinne muid an nuair agus níl féile arm faoi le tháinig coppla single amach ón coppla lá chumid ar fáil ach bhí sé teoranta bhí mud a chur dramana stachs rá scríb sé single le coppla seachta nuas rinne muid réimhléirichan ar na single sin lo agus cuiisiú stachs bhí tríúir le gacha sin áil ar tafid agus thuirla sé sin ach fáin tú single amháin as sin nu fáin tú deis nó órán amháin ach massam actually rud a bheith an luchfar gona cheoltóirí seo agus don scéim agus do aon scéim mar seo nu aon ealaíontóir in éáit ná spás legur féidir le tepa legur féile go isteach agus just bheith sprí a stúdio ag cleachta a seomra aigen gan an brú rud aigen a tholáthir ag an deire legur féidir botúní anamh legur féidir trílehant as rudí atá nuálaíoch legur féidir an spás crothach sin a bheith acha agus tá sé sin antarch faoi láthir go háirithe san ord chathair agus tá mai cinnte I gathracha eile go chuig na 5 chéine go háirithe is bhfuil chuirsí tuiceach tá fiú a chur stachar na halíonn tus nachfuil sé chohéasca chéine bheith cleachta de heomar lepa fiú mata do grain tí le seisiir eile nachfuil gur bheith géisteach le casa gitar ag tríológar maidinú go bhéir dé so donna spásna sin beidir an rud is tábhachtaí agus ní gaga meach costas ar sin domeach tú ag obair in onad ealaíonna hísa le charma nó áteigin agus tá seomar breise agad le soláthraigh é sin de cheoltóirí nó go ealaíontóirí áúla ní gagamach airgid per sé gceiste gcónaí. Anna himmel, anna bha. So sin beag anín faoin smaoinemh agus as kind of muoinú agus eistre dro muoinú agus gachrad. Ach is dócha tógam é a ráis beag anín go dtí beidir na rudí practicúil a dhéantú a tosnú amach. So, tá tú taréis, d'orbar tú an smaoinemh, bhí tú a plé le kind of Ghaeilge trí sé cús, bhí muid an ann ebrú libh chun teacht ar kind of putí muoinú bhí in ann cabhrú libh tú sa cóir leis an rud. Ach an sin cai sé bheith dhéanamh. So, inis dom beidir an céad gá nó trí rud practicúil a dhéantú chun tú sa cóir leis an rud, cos is minic gur sin an bachas mún, ar tá tú tosna kind of just starts rolling agus just réitíonn tú na fáibanna do mar hagann siad chun cíine. Cadí na rudí practicúil a dhéantú chun tú sa cóir leis. Is tócha an chéadráid a bhí agan ná coppla spruch agus spruchdáta ní aimíam go raibh ganiad agus coppla ceann mór a bhí agan ná electric picnic fé na Gaeilge agus go raibh cinál showcase anamh sa Grand Social ag dearna bliana mí bhean for agus daibrig muid siarhhaid sin so an schedule a bhí agan ná go raibh sé seachtainna go ceardlanna agus bin an chéad rud a leagman amach ná céirdíad na ceardlanna bheith tábhachtach céird a bhí wen
buint as na ceart lena sin nu go mánach na ceoltóirí go éhann asta agus an sin chumid stúdio ar fáil idir atra, so ceapan gur an táimlína sin measar táhachtach agus cé go mééis sé beganí agsú am líana ceapan go an spásúir sin sunsach freisin tuis gur chuid sé deis gona ceoltóirí castáil lena chéile rísteile agus a bheith compórtach lena chéile agus gur sin ná a bheith níos croí nó gur asgur choabar as sin, so faoin tragrééis dul staach sa stúdio bhí beidir dramaháin ag rá bhil actually bhrad an flút ar an track seo agus níl ceanna go amach táig an banna eile agus bhí sin an manar tú agus mar sin de, so bhí gatain a beidir ní sevre dá bhór. Ach cinnte is tócha gur bhreanibud ar na barnaí a bhí wein Linne mar luigh méid an tús margheall ar chumas agus margheall ar iúnt agus na sciilne bheith wet, so domach tú ag tosú banna as an nua céir de bheith ag tastáil agus bhartimid gomach an scríbhneoir agus astruúán go Gaeilge tábhachtach le gomach an stuff crin agus ar chaid an ord ó híomh natanga de. An sin bhreaning bud ar sciilna léireáin agus bhí daon ar noslí sa muí a thug comhórla le sin is leirní chasta rinne an ceartlann scríbhneoirta agus lí ar rinne léireáin. Bhreaning bud ar cinál stage presence nó tachta láthair ceapan go sin cótábhachtach an cinál X-factor sin atá ag nícap atá ag chuirtain an íomhá sin tá sé sin anna lornach in aon rudí dhéanaan tú. Beidir níos tábhachtaí ná an ceol scataí. Agus tháinig sexy tá agus staach lei sin a dhéanamh ar nóí. Bhranningmuid ar sciilena tafada Somália, bhranningmuid ar coppla ar nós conas tú héna churcin cín, conas plán poibliachta a chruthú conas gníomhú ar na meán hóisialta ar bhealach atá éfachtach ach fós authentic is tócha mar stúláán é sin a bhíon ag gach ceoltóir braham salátáinnehan. Agus freisin do bhórgur leabhar muid agus gur leabhar na híana speisialta seo leis na ceoltóirí go minic agus ar bhain cinál pásanta, bhí siad an just taithí a roinnt lo, so daine atá ag saohrú san ghairt seo hana féin trí bhéirle nó trí Ghaeilge, bhí siad an taithí practicúil a roinnt lo a ráló ceanchaí banastóirí a lámh seáil nó ag cén foiointe bhfuil banastóir ceol ag tastáil wet conas dul chuig daine dhéanaan orthintí ag féilte sibhhéin mar bhfuil muid chuna dhéanamh le cechuí a bhéach siad teagháil dhéanamh le daine ceanchaí an pressrátas is bhar scríobh le Láithreoir radio a bheala. Agus conas cuaram a chahabh letain mar ceapan gur sin rud eile thuirling go minic le aon alíonn ná an cinál burnout sin a hagan nuair tá tú ggéire gachirdaí anamh gothortha agus tú a cheoltóir neamhsblach agus tá tú i dana píor, tá tú i dana na náglah, tá tú i dana na TikToks, tá tú i dana bookings is gachard eile tú hain le cén uair sa lá dhéanaan tú an ceol féin agus bhecha mé sin go minic san airnáil agus go thortha le daine atá dhéanamh trí Ghaeilge is tócha tuiscoil siad á dhéanamh ar bhór nó faoi bhun postláán aimsere agus rudí eile. So yeah, is tócha just gur ahanmuid na barnaí iúna sin agus beidir na rudí breise agus na cuaramí breise sin a bhéitmuid déanamh dóibh agus an sin thosaigmuid ar na giganna a bhocháil, so thosaigmuid le coppla cean beag an níos lú tríd chuir le chachar blach lia leheadí an bhéilean rosanna agus mar sin de ceolir de chrín freisin de eile tháinig chun cín. Agus bhí taithí rís practicúil ag baint lei sin le ceanchaí tú héna thucrú mar buscar mar beidir nach raibh sin dainte ach a hana an taithí practicúil le cén cabla héna stacha cén busca nó go béir é. Conas olbhú conas de tech specs agus mar sin de chur a fáil ar bhealach a dhéine an saoil níos éascairt agus tú ag dul go féalta ceol agus mar sin de. Agus conas poibliachta dhéanamh ar na deisina sin agus na deisina sin úsáid le cinál bura chur faoi a cheol ar lína agus mar sin de. Agus an sin cinál dogmuid fuú é gon showcase ag an deire ar fad sa Grand Social dúirtmuid le tá gachard fém ha agaíis cechaí bhfuil sibh chuné seo a lábh seáil sa bhalaigh siad na textspecí tain agus chuir siad chuig gan technúir fuama rihré iad agus rinne siad an feibleocht agus rinne siad breúir na meán hóisiil agus mar sin de le corda agus taile agus gatan eile bheala. So go bhhéiteach siad eáil gur féidir le an rudí dhéanamh mar ceapan go sin rud is tábhachtaí freisin le níor mé ggéir just go meach muid down a rá, ok, déana muid gachhar díobh bhí muid de ggéire go meach siad an rudí dhéanamh bhí tain ag an deire. Agus tá sin le feicáil inis fiú Jessie in the Vale hafid siad single an bhfuil tú an rá lei nuair bhí siad Linne sa studio agus chuir siad cinál bor más ar sin th an saora agus deisiigh siad éigs bhí scéim anna éfachtach acha ar TikTok agus díal siad amach seomra in Whelan's an sin ag an deire, Workman's beidir Whelan's
leis sin na cheola, agus bhí mar chobróda leis sin na eáil, agus fiú an Ferbert a tháinig ar Jessie and the Bhil mar is Jessie dingle a bhí an nar tháinig sí chuan ar dús na rinne sí an tuirtas agus leis na hórdána Linne le chuirsí an banna seo le chéile. Agus tá mion ionach acu ceapan a bhartha ar fáhád freisin gur cinál grúpa iad agus déanú siad gachard le chéile agus rainan siad an obair agus tá mé sástagram cinál chud gan cumasú sin a chur fáil dóibh. Yeah, anna himú agus anna spreagúil mar eistar. As aber ceann an rudí like is minic nuair tá tú tosnú amach le rudí an kinda cór le a thugtar dit ná scríobh plán gó trocha lehannig, right? And I've been that soldier and amantí beidir bíon gáil le stuff mar sin chun Chearúil le umláinú de smaointeoireacht agus minic nuair thosníonn tú den actually tá seo anna ifriúil. So yeah. It dochás an like raibh plán mór soléir nó just bhí na sprochan ar into na gut and let's just get moving agus brom a rudí amach nó cad dhéanann tusa sa spá sin. Yeah, ní duine trucha lehanach me sé chur bit. Is tócha, I mean, bhí plán againn agus bhí coppla scarbhilóg anna chuimseach againn ach, cáú bheith solúpa freisin agus, chonig muid go hán sciopí na rudí a bhí ag gobar agus na rudí nach rá agus bhí muid ag ceapa aber gomach le deis na stúdio ach a gach seachtain agus gomach siad ag Ferbert na single seo th tréimhse coppla seachtainna ní mar sin a thuirla sé. Madidir leis na ceardlanna freisin dahraigh an cruth a bhí ortha agus bhí siad a bhád níos neamh ormiúla na mar a bhí a gceiste goin ach braham gréise sin go má. Agus ceapan mar de tábhachtaí ná go leanú go raibh ag leirt leis na ceoltóir ag rabal céirdatá webh gan chéad chéim eile. San sin just, I mean, bhí rudí nach féachtain bud a phlánáil bhí a bhd níos mútóir ar chud gona gnéithe gan scéim agus san sin ní ar aon tóir ar gnéithe eile de mar hapla le dofran muid gnéanach muid PR agus gnéanach muid seola go ein single nuidir mar sin a bhí acha ach ar deire bhí wethú é ana bhí tain agus braham go sin go má ach an sin bhí muid an foiinemh sin aber a chur drohardí eile chumá. So yeah, is gá bheith solúpa is dócha mar déta an tríocha leathanach a scríobh agus an sin faoin 10 leathanach agus tú a chur a bhaim le níl an plán ag dul sa tro céine a chur an aber so nuair atá tú a díú ar dul chun cín agus rudí uair a dhéanamh agus bíon planana úntacha agus is minic ag an tús find tú blast momentum agus tá rudí chuna bh dul go má ach tarlaíonn dúchlan. Agus bíon leihan town go míonn rála féin céim fá go denmh seo. So inis dom beidir faoi bhfuil éon dúchlan ar le a theasnamach ón cé bliain agus cad a deann tú le féin nuair tá tú pléile na dúchlan sin, because tarlaíonn bíon na gcóhanna sin a gcónaí tá sé just níos éasca. Just Gaeilge, just sure ní bhaon na tuairteachtam má stoppam a denmh seo. Ach ultimately tagan an dul chun cín as daoine a tá sásta snámh lena dúchlan. So som faoi sin. Braham ceann gona dúchlan is mú a bhí a gcuin ná na súlachtaí beidir a bhí agan agus ag daine eile gon scéim agus gona baní seo th tréimhse bliana ag iompráid leis an bhíorna, like bhí gachtainna agus bíon gachtainna cuairtú de kneecap effect ach like ghlacha sin ní mbliana ar kneecap féin a bhaint amach like bhí siad sa globe casa scóir 60 in 57 so ní hé gur tharla se sin lasú go 3 bhí nó 6 bhí nó aonar deile. Agus an sin cinál an momentum a chuinál cé nachhfuil na turthaí olmhóra seo amántamach. Like braham hain áfach gur bíad na buan a beaga na cín is smú. A fiú an chuig gohfuil air agus cúcholinn anis ag eisiún ceol agus ag déanamh gigan agus ag bocháilíd hain agus like fecham an caiddonatár na man hóisialta acu fiú. Braham go bhfuil siad chun na sciilne d'urbar siad a úsáid le garam fad tréimhseach a bheith acu. Nu an chuig gneacha Jessie and the Bhil agus gur eisiigh siad single as Ghaeilge banna nach rá beidir chun dul i drona Ghaeilge ar churbe agus gur dhéal siad amach seomra iad hain as a suam féin le gan ó goram. Braham gur bua olmhór é sin agus a rís tuis go bhfuil siad hééis an obair sin dhéanamh agus inistú agus agrí féin a chur staach sa rud bé fad sé le an mana agus ag an tugra sin. Agus ní dóilm gur féidir beagas fiú a dhéanamh gona buanna beaga sin tá sé an éasca rá bhil like níhar siadach 57 míle bhar ar TikTok agus bhí mar agsú le viral moment le 1,000,000 view
ach má dhéanana siad go leanú na coppla ceann le fé 7,000 le bé lo agus sin mar a thosaíonn rud ag an má. Agus braham, is gá inistú leanúnach a dhéanamh in aon tugra alína go thorthagus tú pléile daoine óga, le níl siad acha dú scarma agus táid actually a feicáil níos minice baní atá tachan cín beaga níos daoine sa saoil, agus braham go sin ceadathe ar bhealach nach rá beidir 5 bliain ó hin le mar bhhairtúéis ru ag an fáintach bhí 5 cuaig le bin é ach níl sin fear go thortha agus tú brethnú ar ceol na hÉireann na láthir na thura. So is dócha an dúlána tá ann ná misneach a chunáil nar nachhfuil na buanna olmhór a tathchuút a gúnaí, agus cuioinú gáí ar an sproch agus gur bharbéidir banna a bháin a chothú go hána bhá agus tura eáil ina measc seachas le séir a sppraga go pointe go bhfuil siad le viral single amháin agus an sin go deiste siad as a chéile. One hit wonders na I mean bhrálam agus ceapan gur chortha slán túr le bheith ann do me coppla one hit wonder againn ach barlam gomach baní leanúnacha le garm níos fad saoilí agan agus croththirí lá aimimseirthe tachtón céim seo. Agus inistom den nar tá plé le na dúchlan sin inistom beagán faoi de discourse in bheannach. So cad bíonn tú a rá le fé, tá tú denmh de dhíhil fáin tú riomfos díach nó fecinn tú rud ag an a churann as de bheabharthú, le cad a deireann tú le féin sna nómatí sin. Like braham agus so seo feile agam like arna blinta actually chuirtain ag an ceistúm sa tachtárna le hana like céir é an rud a nu an spás inar aimsigh tú hain agus tú ar an ollscoil ceist le a Harbheith sunrach ach an rud a bhí ann ná like is duine anna chúthal a bhíonam agus is duine anna chiún a bhíonam agus like ní bheith an misneach agam seasos chuir na hala leachta nu cibé rud ach do bhór go raibh mé á dhéanamh ar son chúise inar chreid mé agus bhí mé anna forteachs na chum an Ghaeilge agus mar sin de níl tú ag seasamh sin go chur féin chun cín tá tú ag chur na chúise chun cín agus ceapan go sin fós fear mó discursa in bheannach le beidir nachfuil bua agat ar an lá seo, but sa réimse níos lethne tá dulcan cín leanú nach chá dhéanamh agus ní féidir leis a bheith rohhaintach le do ego féin, mar actually tá tú ag saohrú ar sonrandcha níos mú agus credim go hána mhór sa gceol sa halíonn sna cultúirí a bhí Linne má bhí féile nach raibh a ggéar drámacha a bhochail hiig mé gúnaí nar bhain sé leis an gaiidán nó nar bhain sé le ach just le an tá bháin leis nó cibéidir a bhí brethnúir an line up an lá sin nó beidir nach fit maith bheán ó híh muoinú agus mar sin de freisin ceapan go sé tábhaach taachtar bhuioinethirí a hiigean an sproch agus an tálainn faoi láthair an chorla alíana tá siad an antócha leis na buanna beaga sin agus na spásanna beaga alíana a líana agus deisina thuirt atá leanúnach agus in bhuanathe, so braham gur cinál match má é sin agus tucha tú ar sin de réir céile an cé go mud a cainte ar cheol agus ar arnáil eile ar fad ag a chrí tá an Ghaeilge ann mar cheanga pobail agus tá an cinál sebrú pobail agus sebrú síl trí Ghaeilge sin an príomh sproch a gúnaí agus ní bua olmhór sin a gúnaí is rud beaga is duine a chasan ar duine eile sa cafe agus gur féad le chora bheach agus ar chuúla tú an single nua seo agus sa rud cinnte ag gutanach le leirt faoinú go bhfuil géagacha le freistal le chéile sin an spás nó an cinál réimse ar bhálamsa sebrú so anna himil ar fád agus aber hagar tú an sin de kind of an cuí in a bhfuil glór ar Linne ferbert agus is tócha bíon bunú I gceist le rudaí agus an sin bíon búnú agus is minic gur gá rud umlan éagsúla tán agus testíon skillanne éagsúla so conas go bhfuil se bheith lábhseáil an eistir sin is a gá I ggóthechs muoinú agus rudaí cos tá dreamaní áirithe mo hin sin agus is féidir le airgid a thuairt chun túsa chuir le rudaí agus ach ní beidir féidir le airgid a chuir de rudaí go fad téirmach nó beidir gur féidir le I taú le rudaí bhliain ar bhliain ach ní féidir an galúnt fad téirmach a thuairt nó péad é so conas go bhfuil sibse nó conas go bhfuil se bheith lábhseáil an kind of eistir sin ó bunú na scéime tá se dógur sibh bliana dóla déanaí as tá se bheith tócha níos
a bugad ro búnú na scéime. Agus le sin fós tá lán deisna gur fás agus farbert, but conas go lábh seálann tú an astrú sin. Yeah, agus is rudéis sin lenomric play tá beag an níos lú solúpachta agan leis an muséad am léana ná mar a bhí an nura. Agus is trúis sin de bhór gur ás an spéis sa scéim níos sciopí an mar a cheapmuid go bhásach is tócha. So, yeah, is gá bheith glic is tócha ach an rud atá muid tééis déine aber ná gur reinmuid an scéim i ngá le, so tá muid fós ag leanúirt leis an scéim chothaithe sin agus tá muid fós ag ghlacha le baní uaire nach chun mór an taithí acha leis an service chéine sin a tholáthar dóibh ach níl muid ag go fráil an pacáiste omláin sa gcuí nach chun ará lo go cinnta go mééis siad ag electric picnic ach an sin támuid hééis sra níos airde cinál a chruthú go cheoltóirí ag leibhéil níos airde agus tá cinál langéim a gceist lei seo freisin mar leis na ceoltóirí sin atá níos ferbethe nó bhfuil níos mú taithí acha tá muid an náníd sin a thulathair gona féilte agus seo mór ceart a chur fáil agus be muid tuair chuig ar a thuirí agus tíine eile bheith brathnú ar sin le de sigla gin agad a bheile amachchan seo agus sin chuid gon chun ceaptíobh go airnáin freisin, so is sra imachtaí ihe a bheith an airnáin agus tá muid gur go meid siad co-socialtas gur féidir ach an bhéim nó an cinál rud atá agsúil futhú ná gur cinál ní open mic go thomláin atá an tuis go bhfuil siad raibh áirithe againn go pointe ach bééis spásna oscailte chumá agus is a rís an showcase element sin atá an go ceoltóirí trí Ghaeilge amháin, mar do coppla ihe cosú leis agus sean chuithe agus rec agus ruí mar sin ach go minic bíonn siad sin dátheangach nó bíon gné eile an rud agus bháil an go meith na hocarí seo trí Ghaeilge amháin le gur spás Gaeilge ag an lucht fechanna ach freisin le ordan a thuirt gona baní atá gan ar an scéim agus be ag measca daine ó beag an níos mú taithí acha le daine nach chuil an taithí céine acha iad a chur chocéim le gur féidir beidir daine a bheile le Seamus Highland a eáil agus sin tagan siad ar agus cúcholinn dúir go siad beidir sa seán an réim si chéine beidir go gurtha spéisiúnta beidir go raithháile agus go gceanóhan talbam ar bandcamp nu béir é agus nach mechtú hééis teachtartha marach ihe mar sin. Agus tá gar go máile sin go pointe le bhí reinint arthirí agus muoinethirí ag an chéad ceann agus tá spéisiacha leanút lei sin, so braham gur gá dit a bheith a rís solúpa agus tá méid cinálsásta go lecha leis nach méid gachard ag céad fan géad caiidán agus nach mé muid an gach cheartlinn atá bhain rachtáil im léana nó gach géig a bhuchaáil ach gon bhlíonn si chuúin go mé an bonús sin ann go mé an tógáil ar. An ceapan rud a géisteach le freisin atá táhachtach is tagan cinteacht ó é ginteacht. Yeah, cínta mar fecinn tú rud a eibríonú nach naibríon. Yeah, an rád ceapam go minic bí me play le daine agus testíon cinteacht wethún céad lá riamh, but ultimately caitú léanta seach san éiginteacht chun an cinteacht a hógad. Agus ní ghlach an glór daine gníomh do bhór éiginteachta do bhór go siad éiginnta faoin tura a bhéir na cabbéad catúáil sa seans agus ceapam gothir le rud atá le fás nó le ferbert tar roiint blianta an is fáibhí seo atá ag an béir le freisin madidir le ceol agus taú le ceoltóirí nua agus óga, so bheith sé mí réala a chumsa rabal is féidirlam san aib seo réiteach go cheol na Gaeilge agus é chur chochéim leis an méile agus níos mú ní féidir smuoinmh mar sin tá na dúláin seo ann le fada agus de réir a chéile tuach mar timppel ar bhealach bus. Anna so aber tá mé chun tocailt beagání na seacha de chuna mion féin mar duine bíon a crothú rudaí inis, right? An mar a bhí chuna plé a hena tá smuointí ag a lán daoine ní thosníonn siad riamh. Cad í dhearach tusa le na daine sin chun iad spreige I droganíomh? Anolalas actually an wa nuair tan tú gur a bheith spreige I droganíomh, le bhanig me stáisiún radionar bhí me fé hain radioúna drámh in Gáile ní an go a heile farir. Ach ag an am, ris sé ar bheith coppla blian agus bhí sé rathúil agus bhí Bhord Stiúrtha agus bhí studio agus gachar deile. Tá neartha am inis sin dhéanamh bheith tuiscin dag mar an 1,500 betheochaach sí san bóthir agus ní bhéon hééis tríad bhaint as féin rá nó is dúláán olmhór sin agus níl sé réileach ach ag fithe hain níor hiig mé nach raibh sé réileach sa rinne mu é agus bhí sé an go dtí gur ag mé gáile agus gach seans go meid sé an fós tá mé an fós. So tá anolalas beidir táhachtach ar bhealach ní gágameach an éigintocht sin a rís ní gágameach
gach freigra agat ón tús ní gagamach gach réiteach agus gach dúláán in sóirithe mar béisiad faoin rá go deocha tú chuthú is tócha. Agus an rís an rud sin faoi bíon go leor daoine cinna le gníomhú as áit bhfuil ego nó féin luach agus níl mar go bhfuil me séir bhaid sin ar churbe, but braham go bhfuil buntáiste agan na saona Gaeilge tuis go a gníomhú ar son rud níos smú. Agus go mín daoine níos bála bheith comhaibbrú linn nó braham go míon na Gaeil níos fearr ag taú le na chéile agus ag tuairt lámh chúnta do thugraí éagsúla nó taú le cheannig daoine ticéid go airnáin tuis go raibh siad ag cuairtí rud ag an mar sin. Tá barnaí fós le lína sa réimse seo agus is féidir linn iad a dhéanamh nó iad a lína ach a bheith beidir beag an íon aineolach agus uil bhíoch ag an am céine. Agus aber ó thaobh na skillanne tá forbrethe gut le tamil a bhblianta tá Chearúil le Glór Linne. Cad é an skill amháin is tábhachtaí dar leit? Is dócha sin ceist spéisiúil. I mean, tá cín practicúla le níor mé hééis desk fuama úsáid go gig beaggadí airnáin an tan chatte. Skilla bhí weim fearlam le blianta fada agus déiteach sé bheith tubasteach an ihe, but dar ag leis. Agus mún an gá chef. Ach éir sin chunas gur rálam tú chunas é dhéanamh? Ceandánacht is dócha. I mean, is dócha tá seo simúil mar bualam se le daoine go minic ó bhfuil ní airna mé an cuasa. Yeah. Ach is dócha go minic le na daoine bhí na cruthú rudaí. Sure, I brought my mucka. Yeah, agus is an rud sin mún an gá chef, like bhí weim music tech in a bhar an ollscoil agus ní airna mé agus ceap má hen bhí mé kind of like well sure níl na skillanna sin a gom agus cé go mé timppel ag na cáblaí agus descan ar seo an tamar fad just níor mééis trí le bhaint as is dócha ach an sin nuair tá aspa buséid agus aspa technóra eile just déanann tú an rud agus fearlamín tú agus tá na háisina ar fád ar fáil ar lína nó tagan an desk le manual agus thug mé bháile le méid le mé bheitúair go lethir duine. An níl sé sin spríúil mar rud ach tá sé practicúil agus nuair tá skill agat tá sé go buin, so is fiú é agus níor ghlach sé ar deire a coppla lá. Ach beidir an skill is mú atá agam ceapam ná daoine sppraige just ar bhealach braham go bhfuil agus a rís ní hain gascé seo like ní rud é a dhéanam déon turas, but braham gur duine measar a séimh mé. Gus go háirthe agus súpla le alíontóirí sína óga, like ceiríonn sé go mór daoine a thuamhnú, daoine a chur ar gumpóir, daoine a chur spás gur féidir le a rís botúna dhéanamh agus tepa agus go sé sin ceart Glór agus gur cheastra sin ar fad go mór le Glór Linne ó híomh na ceart Linne ó híomh na ceoltóirí agus go minic agus tú ag play le cuasaí radio agus cuasaí ceol agus le daoine a bhealach a stúdio fiú is iad a thuamhnú an rud is dochra mar tagan daoine chuút agus tá siad nervhíiseach a ceoltóir ro nervhíiseach go ar ordáin nó tá siad borthe ó an a roint nó go béir eile le an spás sin a chrothún bhfuil daoine sásta a bheith ar gumpóir agus a bheith oscailte atá sé sin an tábhachtach agus braham go rudéis sin atá go mór ó gach crothóir agus gach duine hagan isteach sa stúdio agus déir níl mo Gaeilge ach bá or níl scéal ará gom ní go béir é tá ag gach duine an cumas a bheith oscailte smaointe a roint an rud atá chrothúacha chur os chóir an tíal ach iad a chur beidir sa mion ceart. Alba, anna himú agus anna spreigil. Agus aber féin áras, so bualam se le daoine tá denmh obair do chreidte fudfad na charrach, fudfad an conté, fudfad na tíre, fudfad na grinne. Agus is minic nor labhraíonn tú lá na lis gom chunas go mission denmh seo. An míon féin áras mar dúthláán ditse agus chunas a lábh seáil tú an féin áras sin. Is tócha go míon agus an cinál like imposter syndrome sin faoin amín siad a chaint. Ach mátá spéisio go i rud, ní mátá de chríiste rud hana féin tá lábhan uachtar agat ar go leor daoine eile tá ag obair sa réimse. Agus cá tú just a rá le think bhfuil cúiseann go bhfuil tú á dhéanamh, like níl an smaoinemh seo agat nó níl tú ag gur a tuairt faoin tugra seo tuis nachholín taithí agat sa réimse. Like is dócha mátá tú gur a tugra nua a cheola, is le barna nu rud ag an a líana
a dahan tú do bhór go bhfuil tú ag saohrú san ghairt sin nó do bhór go bhfuil tú timpealathe ag daoine atá ag pléin na faibanna sin leat le de cúiseann gur bhála é sin a lína agus is túsfuointe an bhathí sin. Agus mátá áhairt faoi de skillanna is féidir idir Herbert a gcónaí ceapan ghfuil beidir túra me gur gaga me gach skill agat agus tú tosúachcha rud agin ach níl gach skill ag aon duine gus tá a gcónaí ag fáilm agus ceapam cean gan rudí is fearr ná gur féidir just a ahand gur féidir mar thu i gcónaí agus a rís beidir go dagan sin leis an Ghaeilge nó leis an gcuí go bhfuil chuile lá lá scoile de mai fósaigh fém gramadí fósaigh fém gachard le tuigim nachfuil mé umláin ar aon bhealach agus níl aon duine agus go thortha suig go bar réimsí ar nó san cheol a rís na meán mar sin de tá technoliaocht a gahrú a gcónaí tá an cinál tíorthreach gan airnáil sin a gahrú a gcónaí an solúpacht atá ag tastáil agus an fém fém a beidir an rud is mú a churann féin áras ar látíomh tócha agus nuir tá ag fém agus ag glúiseacht le rudicint ní bhíon mór an ama agat a bheith téine áras faoi rudach an irid le tagan crunethe tagan spruchtátí tagan cabbéir agus déine tú é nó ní ana tú é but ar deire bééis sé déanta so anna and aber so tauchaí glór ar Linne so cad atá rowing agus cad é an aisling is fiána tá goibh de glór Linne. An aisling is bhrálam dáach ceol Ghaeilge le chlosiáil ar gná stáisiún radio agus níomach chainte ar ní cap agus green chatan in bhfuil 8 fan gé an lyricí as béirle agus coppla lín an stras stúd as Ghaeilge le tama gur goach an deis chéine ag Jessie and the Vale nó Little Kings nó cean gan bannaí atá chlóratha Linne mbliana agus ag an beidir gur fáibé seo atá níos leithna an muid, but ball me an deis céine acha atá ag sprints nó Cliffords a bheith bucáilte ag other voices sa shapeil, nó go meach an deis céine acha a bheith ar an 2FM rotation. Agus go meach an meon beidir áfrathe gur féidir agus gur fiú a bheith éisteach le ceol cum más an ghfuil ginú béirle atá sé. Tá muidir na hÉireann an níor bhám ra go donna mar ar bhealach níl an exposure agan go cheol le tangacha eile mar a bheith ar an mórráin. Like braham actually go méidir go bhéiteach mud níos mú ratha bhaintach le chuig an ceol ar an mórráin áte ghlachan siad le ceol cuma céin tanga na bhfuil sé ná mar bheith agan an seo rud tá spéisiúil mar tá Ghaeilge ag chud is smúga éistóí an seo fiúmar bhfuil anach beagán. So bhfuilm gomeach beidir an tahananta sin agus na deisina céine ag dul go ceoltóir Ghaeilge tá ag gachtainna eile an a rís cean gona dúláin sin a nachtag mud mór an deisina go ceoltóirí na hÉireann ag gomporad leis an deise thugam mud beidir go lipéid ceol idirnáisiúnta trí chéile san airnáil. Ach ba bhrálam freisin go mugach mud ó na spásanna atá crutha, le tá rudí ar nó scrína féile agus an chultchail arás. Ach an chuig gohfuil níorhám bheith caiintear ní cap an tamar fad, but thoraigh siad cinál an teorann sin agus tá siad inis ag casa ag na pobail níos mú agus na príomhórdáin, ba bhám go meach sé cinál normálta go meachú ag bocáil cean gan na bannaí Ghaeilge seo le bheith san electric arena seachas tíreach sa chulchail, le níorhám riamh go meach an ghettoisation sin déint ar an gceol Ghaeilge le go mna sé le seán réilú busca ar le bhám go meach mud ag chur deisina ar chochéim le bannaí móra béirle na hÉireann ar fáil do bhannaí na Ghaeilge. Anna himil ar fad. Agus aber má tá duine amháin a muhann sin agus seo an ceistéarnach. Má tá duine amháin a muhann sin ag éisteacht agus tá fánar thu rud a chruthú ach ní léon smuointí acu. Cén rud amháin gur bíomhann leat do cruthóach duine trí Ghaeilge. So bhfuil éon rud gur bra leat sé do ghluaiseachtaí go raibh duine le rud nua a rud uair a thusnú a sefrách do héal féin nó a sefrách an is dócha an ilomad pobail Ghaeilge tá fudfad an chunta. Sin anna cheist. Ba bhrálam dámach ceapam actually rud atá in asnamh ná just tríú spásanna trí chéile sa tíir seo ach ba bhrálam ceann ceart Ghaeilge eáil just like ferganmh
gheabháil ar bhealach éigean agus go meach spás sosiálta hí staire go meid coppla seomar hús staire le stúdióna mar seo ní gag meid se go galanta leis an gceann ómid faoi láthir fiú le coppla áit ar féidir le alíontóirí go gach cinál ranganna churfáil ceardlanna thuláthir an spás clachtaigh sin a bheith acha agus braham go minic rud a thuirlíonn lena lehéid ná go mína numarcha cinál tape darag agus swipe cards agus bhíidir ro ifigiúil ar bailach agus an rud atá tábhaach faoi phríú spás ná nach go costas ar gan duine atá úsáid nu go costas íseal ann go bhfuil pobail ar le a bhí ná úsáid is gur féidir brethir le ó bula mé stachan sin agus bula méile dahí ag bula méile an trúr chairis sin ar chas méile an tat chatte agus go bhfuil sé cinál oscailte ar bhealach leanúnach nachhfuil teoram ama ar an am a chahan tú an. So coppla tugar ar nos like daylight am mothing lasníon atá héis sealamh a chhlacha ar spás agus tá siad dréir chéile tógáil pobail agus ag tuair joban a freisin go daine le chun si gléach amach le an léine ar féidir le urlóir a chuirsí sam léine ar féidir subwoofers a dhéisiú sa gcóras fuama nu go bhéir é so tá siad ag gléachar roioine chur leis an rud ina stú sa rud iad hain agus ag cruthú pobail an sinna úsáid an spás ar ilmad bailí bíon rangan a dasa bíon grúpi séarnas go teirapa an bíon raves ann tá sé có spreagúil mar spás ba bhrálam rud mar sin cháling Ghaeilge agus braham óanta go thuirthagus tú ag bra ar bhhaoinú stáitnú go béir deile gur féidir leis an spás an sinna bheith beaganín ro ifigiúil nuair a bhíonn siad an. So ba bhrálam rudicint sosiálta agus oscailte a chur le chumas an phobail agus glúfortíocht an phobail freisin. Anna himú, anna spreagúil. So sinna bhfuil a going aime, so gur míle mágat agus gur mágat a gatainine as éistecht le cruthaigh inniu. Má spreag rudar bethe cúla tú agus má tá tú smuoine bhar thugra ulbhíoch a déta cabal nu a scríb a scéal na Ghaeilge imlach bí a dangháilín, tá an seo chun Chearúil. Is ionintach an rud é an partnéireach tidir chorlacharach blá lia ar chorlachunta dún léir a an dún. Chorlachunta Finneáil agus chorlachunta ach lia heas le Ghaeilge trí sé cuaig. Le chéile tá a tógant inal fáis na Ghaeilge imlach lia. Gamad ar muochas leis an rain forbar tú a pobail agus gaeilteachta as a beartaíocht agus a takeíocht leanúnach. Slán go fóil agus cuinigí a cruthú. Gurún magah.